Sam hi 54. Peter nih Jesuh a hlawt. Jesuh cu an tlaih i tlangbawi ngan inn ah khan an kalpi. Cun Peter nih lamhla pi khin a zulh. Tual laifang ah Tual laifang ah khan mei an ko i mei cu an to i a tomi hna sinah cun Peter cu a ṭhu ve. Cun mei a to lioah Sinum nu ngakchia pakhat nih a hmuh i dengṭhio in a zoh i, "Hi pa zong hi amah sinah aa telmi a si ve," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih aa pheh i, "Minu, a hngal hmanh ka hngal lo, ka hngal ṭung lo," a ti. Cu hnu tlawmpal ah cun pa pakhat nih a hmuh i, "Nangmah zong hi anmah lak i aa telmi na si ve ko," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih cun aa pheh ṭhan i, "Mipa, a si lo, ka si lo," tiah a leh. Cu hnu suimilam tlawm Cu hnu suimilam pakhat tluk ah khin midang pakhat nih Ṭhawng chinchin in hi pa hi anmah sin i aa telmi a si hrimhrim ko, zeicahtiah Galilee mi pei a si ko hi, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih cun, Mipa na chimmi hi zei a si ti awk hmanh ka hngal lo, tiah a leh. Bia a chim lioah cun chikkhatte ah khin ar a hung khuang i ar a hung khuang. Bawipa cu a hun i mer i Peter kha a hei zoh i Peter nih Peter nih cun Bawipa nih tuzan ah ar khuan hlanah amah cu ka hngal lo tiah voithum tiang naa pheh lai a timi kha a lung ah a hung pem. Peter cu a chuak i lunghno ngai in a ṭap. Jesuh cu an nihsawh i an tuk. 63. Jesuh cu an a cawngtu hna nih khan nichuah ah an saih, an tuk. A mit an huh i "Ahodah an tuh kan chim tuah," tiah an ti, tiah an ti chih. Cuticun nihsawhnak bia kha a cungah tampi an chim.